Food? Video? Yeah. See our creativity explode as we progress through the trip. Ah oui, on commence avec un dessert là. Moi je veux manger ça. Ouais. So I have to do a creative video. Flyby of the meal. Look at a salade. Je sais. C'est quoi, ça va faire du bien, comme on pensait des améliorations, là. Je pense, je veux revisiter mon amélioration. Oh. Oh yeah, just la marqué sur la map de Google Maps because you just drop things on Google Maps yourself. Yeah. Right? They were like exploding lunch with Mimi and Yan. Excellent tuna sandwich. 5 stars. 5 stars. Strongly recommend. So, si tu vas. Je vais chercher des fleurs. C'est comme un Star Wars run. Look, I'm just allowed not to believe in them. That's all it is. So pourquoi? And so good. Super tasty. I'll do it on the barbecue. Oui, Tabasco. Oui. Open face, ça prend du tabasco. Faut que quelqu'un dise engage. Engage. So the water barrel could be just two bags. Frisbee toss. Hey, Mimi, can you grab the barrels out of the... Yeah, I did. I grabbed that bush. On fait le faire tomber. J'apprécie énormément tes crottes quand même. Avec plaisir. C'est Guillaume, moi je juge pas les fruits qu'on met dans les crêpes. Il les a pas jugés, il les a juste mangés. J'ai jamais fait des gros. Une bonne journée. J'étais hydraté toute la journée. Coffee headaches. J'ai bien mangé. Tu vois? Vous êtes-tu en train de comme Un sandwich de thon. Thon, mange ta sandwich de thon. Thon, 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 thon. Curry. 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 Hot sauce! I mean, she married you. So accurate. Je l'ai crié up.
Yannick. Nom, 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 On devrait garder le papier Yannick, d'aluminium, peut-être. est-ce que tu me sers mon dessert? Oui, je fais ça pour le dessert. Ouh. À la kazoo, et magic boo, bidi bidi babidi boo. La da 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 da, et bidi babidi boo. Ouh. Ah! Dun, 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 dun. Oui, oui. Bon, bon, bon. C'est pas si bien. Généralement, il était comme quand on n'avait pas les skirts, il était juste, le dry sack était juste sur le top des barils. C'était facile de sortir. Ça sent ça, bon. You wobble it, it makes it worse. Boat, boat, boat. Gâteau, gâteau, gâteau. Gâteau, gâteau, gâteau. J'ai tourné blanc. Ladies, remember, ladies first. Whoever's closest first. Ça, on peut quand même s'asseoir dehors et ça arrêter de pleuvoir. Ok, so, on va comme ça. Jean-Michel, Jean Michel. Moi, qui avait grandi. Mon beau-frère, qui vit aux États-Unis. La faim. En tout cas, moi, j'ai faim. Il y a plein d'autres choses qu'on n'a pas vues, mais c'est tout ce qu'on a comme vidéo. Donc, les photos, les autres vidéos de d'autres choses que de la nourriture, ben, ça s'en vient à un moment donné.